Alright, shalom, shalom, shalom. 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 You know, we of GMS Suriname, together with the brothers, the Akyam, back with another lesson to edify and to feed the sheep of Yahweh Bahashim Yahweh Shai. First and foremost, we want to give all praises, all honors, and glory to Abanawa Allah Hayanawa. Yahweh, Bahashem, Yahweh Shai, Bahashem Rakakwadash Amat. Double honors to the apostles and elders of Great Millstone, and salutation to the hopeful elect, the brethren that are teaching this word in truth and sincerity throughout the four corners of the earth, the house of David, the Bayat Shaldawada, the elect. So what we are going to talk about today, in one of the lessons that we are going to do through the spirit and power of Yahweh Bahashim Yahweh Shai, is rumors of wars, man. As you know, we are here in South America, and our neighbor land, Guyana, and the other neighbor land of Guyana, Venezuela, there is some kinds of rumors of wars, man. Rumors of war, man. And we all know what time it is, we the prophets, because we are the watchmen, and we have to watch. Be on our watch and watch everything that is going on and report back to the sheep, because Yahweh Ba'ashim Yahweh Shai is doing the work, man. That's right. Prophecy is coming to pass, and we the believers, we know that, but our job is to prophesy, so brada na nga sa mina brada sayan mi de together na nga de brada of misa bito Kan, Barada Yakal. Barada Amat. Barada Malawan. sabi to ude together bedu wapchi training session sabi to, and altait baka training session we going a spiritual a spiritual portal isait fuko edify you sabi to alap chinting freetate so fini wis na 1 minute of 1 kwartier if ade mo kholak we sukuf du awro kof Yahweh Bahashim Yahweh Shai sabi to so lang usta kakalika na ide. And if you saw one megyason of consoryu tak will be in a prophecy and alam alasaptak will be in a prophecy. Yahweh Bahasham Yahweh Shai ni play. And unuleg the prophets de uro komata pagrunta puya so ununom da nga play sani and na alap chin news report ala the standard we check office we do the lesson we back up na nga the scriptures most importantly because it's all about the scripture. Isabito. And nuno de si sa gohanda na penuno dito sa Venezuela na nga Guyana te ahertori dis bedoro in a United Nation dapat may beluko nga sani tap YouTube sabi to Guyana efentak one piece dapat demang demang fini at is rich at is reiken olie rich in oil and Venezuela uktu efentak akadilta dat naf demang dana disi dana dati dang Venezuela efentak demo o duwa inflation go in Guyana wan Guyana trangayesi senstire may sitag na Guyana na Venezuela abe matok Guyana o mesot sani and ego baka na prophecy isabi to and nasaya hawo siya ibe takiere isabi to and melising isabi to dahil mi brada ya kaliberiken doon isabi to want to be in a prophecy and Yahweh siya isrebe takin ja in a book of Matthew 4:20 mo bigyan na in ma-apin din na verses isabi to kandi ba yung gyawap siya like the ifo Ya to. Is like faber sa antaki sabi to. Dewan sa Eberibi. Alright, sana part fu de upal ko kusa sa i-watch. De barada na nga dis sa bari katag nuno din natin sa ulibi unis refreshating isa fatadara mek if so lang akali na ide we come up fu chade lessons kung isabi to they edify the hokusa no, the prophecy updates. that's right, fu horu op de hoogte fu de sansa da pasikong and fu de sansa ikobeur, want we si libi nuno de na orsi omes may taken nuno de en na omes may fire in de ye especially de Israelite tak we libi ina ain't na een jagba sabi je volgt to dus next nip sa sumar alasan nip sa volgens sa orde en volgens sa wani fu Yahweh wa Yahweh Shai that's right, prophecy yeah man. je volgt to dus lik fa Yahweh Shai prophesy ja Matthew 24 isabi to daw guining. This is the book of Matthew chapter 24 verse 1 and a title is saying signs of Hamashiach return the tikene
Fos Yahweh Shai we ken tweede komst. En werkelijk naar de teken dis e gebeur. Dat van je ko tegen mi tak aword of Yahweh Bashim Yahweh Shai in a Bijbel ano true. Huh? Isabi to. Dis na kung dis na one reminder kung gide people sa eding tak na one joke. Isabi to. And Yahweh Shai went out and departed from the temple, and his disciples came to him for to shew him the buildings of the temple. And Yahushua said unto them, see ye not all these things? Verily I say unto you, there shall not be left here one stone upon another that shall not be thrown down. Verse 3 it says, and as he sat upon the Mount of Olives, the disciples came unto him privately, saying, tell us, when shall these things be? And what shall be the sign of thy coming and of the end of the world? Yeah. It says furthermore in verse 4, it says, and Yahushua answered and said unto them, take heed that no man deceive you. For many shall come in my name, saying, I am Hamashiach, and shall deceive many. En Hamashiach ebatikan gesalfde, the anointed. Yeah. Vers 6, ja apunde, and ye shall hear of wars and rumors of wars. See that ye be not troubled, for all these things must come to pass, but the end is not yet. Kan. En a scripture dis na scripture sa ulop charing kon furo na fisi. Tim sabi. Alright, dus no de we sound as a broken record like for uno elder apostle tar betaki. Ja, to. Isabi to like one CD of one poku sa de tap replay. En te was aan de tap replay je refane re-ebati kan back. Dus play back of play opnieuw. Isabi to, het gaat elke keer weer opnieuw spelen. En precies zo uno te we prophesy. Imluko tak te we takina. So lis kan dit teo luku de les in luku tak fagis lik de man se takabara sem san constant ma na spirit fu Yahweh Bashim Yahweh Shai dit up de man fu char de warnings kon constant So give that them people So that you know up excuse tak inobeyer of inobe sabi. Je follow to dus constant we sor uno den tikenen we tak abara de signs, you know, sa abara sa Yahweh Shai be sor uno sa Yahweh Shai be libgi uno na baka, you know. Week in, week uit, we soor uno we tamp warn them people. En like van Yahweh Shai takenja tak wo yeref oorlog, takif oorlog. Ye shall hear of wars and rumors of wars. Je volgt toch? En dat na sa we si duidelijk tide na di. Je ziet toch? We si duidelijk tak na walo war pop walo be de Rusland, Oekraïne, baka dat Israel, Palestina, no weer om chisan of abra Venezuela nga Guyana san om territory, you know, tak de man vind tak so een piscine of de man trouwe en dat is een model voor ook toen nga Palestina nga Israel. Je volgt toch? Dus we si openlijk tak there is no coincidences. This zijn ook doordat ik weer naar Rusland. Ja, toch. Oekraïne naar voor Rusland, daarna Oekraïne nooit bij de kondre. Ja, toch. Yes, bij de goede foto. Rusland vindt dat Oekraïne naar Rusland, dus de man teke abra. Ja, toch. You know, en if de man nou arki, de man teke na ngatranga. Dus alle zijn dat na rumors of war. Ja, toch. Walo geruchten abra war. If you know arki da mo sudbom ko teki, na nga geweld mo teki kondre. Dus aan dat na war. Ti want ik kwam business na nga geweld. Na war je kos. Isabi to na dede of fadong. You know? En na walo dede of fado da sino no de in a Midden-Oosten. You know? Ja. Dus we zien te we luka model, we luka nieuws, daarom ik nieuws nou boom boom en belangrijk zijn voor focus. Uno especially uno de ja, you know? Ja toch. Omdat dat we maar focus tak abra de sansa Yahweh Shai be so uno. You know? Ye shall hear of wars and rumors of wars. And amasuru tak see that ye be not troubled. Uno bruya. You know? Uno beefy. Isabi to, see that ye be not troubled. But all these things must come to pass. Kano yo danga kita dana ano this na big thing. You know, daarom ik baka dis mapuan traprise fusoru tak no de udina big alasani. Ja. A destruction, udina big udina a big hongersnood, udina big dede, you know, sari. Alright, sa walos man verwacht. Walos ma verwacht boom, welvaart, welzijn.
You know, tak kondre o dry kong bumbaka. Frida ook. Vrede okong, lobby okong, peace o de tesa the nations. Sabi to, mas sa no sabi na natak na ekta boom bigi division. Trouble ekong, you know, hati, precies, evil. Isabi to, na desandat ekong. And da yahaw siya, isabi to, a king of kings, ama suru doy, dala ka malib, de ti ka nag-iuno na baka. Ay si doy dala tak de ko in vervullen na dati klaar mi toch openlijk is tak na real man. Is takabukuneli man. Je volgt to. Je zie? Kan? Melissa maka iba mo sa nita. Ai dus, je ziet van tak, we soort nieuws hier lukken, we spelen, we soort krant hier lezen. Dit zijn ze maar schrijven. Je ziet van tak, al hoe je draait of keert. Nou, zo sobria. Het gaat nergens goed. We spelen lekker maar ewan van het lak van tak, hey, we zijn dit zo nou. Bakwan pisting, zoals altijd, draai kom boom baka. Je ziet van tak, het komt gewoon niet meer terug. Het gaat alleen maar erger worden. Perika van tak ook boom, wamore erg san epsa. Perika van tak, asan fu Oekraïne Rusland los op. No de vet baka in Midden-Oosten dape. Perika van tak, kokoro dape. No de vet ja in Zuid-Amerika. Dus hij zorgt na alalis komoro cross bij uno. Tangalanga sani president ja fu uno o creëren aan santak usma uno schrijf moest zijn go vet no. Tangalanga de boy fi apsa saya ba osa drape. No na brief dok is impossible tak dem go melda aan. Ai dem go feti. Dus we is fire looking. Het gaat alleen erger worden en het komt dichterbij. Tanga Yusref o maken deel uit voor Aburia sa je shit am news drape. Lek pa prophecy taki. O komoro erg. Dat nasa prophecy emeldo you en afas fa a prophecy emeldo you na door unu de prophets. Ja man. Meki sabi tak trouble ko. Ande sarana pipale danga de kibada ano konja nako. Buitenland ota. Naso so buitenland ita. Des may jompe bar fan tak des mana tapsi ja so na los ma de na tapsi da pe dis dati da ofa na nga de 14 na nga de 15 dus suma sa ede in Israel in Palestina. Afgelopen mo commit no. You see? Dus de people fusranang no erfar ekto wurit sani en wurit sani commit de. Ja man. Ay to amati bo eto ha. Ja man, isabi to. Dus asan het gaat gewoon erger worden, isabi. En dan moro yung isabi takabra de sansi. En afas van moro wat akin adoro de prophets van isabi to. Kan mapamprisa. Dus asan erger. If you want look freedom of peace, next no kong isabi. Asan na to trouble. O 1 years like kay kong mano kong. Ano kong. Kan mapamprisa. Ang scripture in a apocrypha, you know. You thinking? Apocrypha. Isabi to. Tem uma scripture in a apocrypha, 2 Esdras, chapter 16 and 18. Alright. Want Esdras schreef to a profeet sa dekar Esdras of Esra. Usaba book of Esra to. Asem mang. Esdras in a apocrypha na nga Esra na asem prophet. Berimi ede. You know, na di ana asem prophet. Abede na asem ma, abede asem mang. En een man kies wel een vision. You know, vooral telis. 2 Esdras hoofdstuk 9, 2 Esdras hoofdstuk 15, dan gaat 2 Esdras hoofdstuk 16. You know, dat is een libi, eindtijd profetie sa Esdras kisi. You know, so this is 2 Esdras 16 and 18. It says the beginning of sorrows and great mournings, the beginning of famine and great death, the beginning of wars. Sabi. And the power shall stand in fear. The beginning of evils. Ogri, what shall I do when these evils shall come? Ja man. Dus, ama sorry duidelijk ja. En daarom ik lees vers 17. Ama tak ja. Woe is me. Vers 17. Woe is me. Woe is me. Who will deliver me in those days? Esdras tagjatak verwoesting gimme boy, verwoesting gimme. Omdat ama vieren in ama yeye, omdat nasa sa mashilala. Machine vision talk. Mashi afishun voor een tijd. Soapsa. En ama shitak na hell on earth. Ibsaba. Or si bruya tap grond tapu. Isabi to, daarom ik amatak verwoesting gimme. Suma oma yep me of suma omang kibri me. Save me. You know, redde me, save me, yep me, of oma danga me. In den ten dati.
who shall deliver me in those days? En na inos to sa man deliver you in those days na Yahweh Bahashem Yahweh Shai, none else. No one boom bigi money tap yuri kaning. No. No one go to set. Next. No one tak AI a bigi year of a edewinti e horbaka game o man deliver me in those days. Next no man deliver you. Inos to sa lik from takina Yahweh Bahashem Yahweh Shai. Sabi to dat like fa scripture tak he is our help or deliverer or savior or redeemer, in him will I trust. right. En na in engum trust unong potu trust tap men of in technology. No amo ba yung nieuwste model telefoon of een nieuwste model technology tak mi kan de save of mo Ja, ba yung to. chiruba tak akaluk of me, you know, like Astro Boy model. Sabi tak akakibri mi want na AI artificial this Nalagay sa natin ko nga internet. Internet node. Yap the people say nga din kinati. Mane ba kriptak alasan no shondo. Alasan no shondo. AM First tang. De lanti kantoro o tapu. Fayo citizen. Ina mabay niyang ina gusto ko support na government. Ina malugo TV luko sa say na kodir na sa PIM go kibri. Den Konyes da o se hori ede. Government otron de enemy. or si enemies review. Or si mi mang. Yang scripture rapeta. Listen to. 1 Thessalonians chapter 5 verse 3. For when they shall say peace and safety, Yeah. then sudden destruction cometh upon them, as travail upon a woman with child, and they shall not escape. Kabriken daw. I dus this ego orom dat. De bruyaten se konto. Yaps masa o denki fantak wie is fa deso? Te bigi kouru ik fantak ay na enja. Sana bigi slow down dus da. Het gaat weer normaal worden. Precies sila kami no koti mo fo na leka model fu akuru na. Ay, Akuru ay party baka. Sa bigi opo baka ina Vermont Cap Moro. Na Vermont Cap Moro imah guay presi baka yung strati baka. No, bu formel da pere. Ay, Go ahead. da plotseling bruya o baka. Like fa de beri ka fantak sana na COVID gue. Ay, COVID gue mo inet yes. Alasan ko mo baka plotseling fete bigi fet drape baka bome fa no smay dede. Pediri ka fantak date kouru plotseling de fet drape baka sa nepsa drape. En mo pistengo ko pe augestak alasan o bouta makandra no. Da le kwa cheni reaction na agron tapusa no bruya. Ino ma kibri moro. We speori ka vandaag, dingen gaan weer normaal worden. Het gaat nooit meer worden wat het was. Het gaat altijd erger blijven worden, want Amoria moest zijn boy kombaka. Amko de lever uno. En voor vast aan dat safuki sa salvation. De bruadis moest komsa. Signs of Hamashiach's return. Ja, man. En na die Ja, stad man. sign ba. Ja, man. Ja, Kalisa opnieuw baka? 1 Thessalonians chapter 5 verse 3. For when they shall say peace and safety, then sudden destruction cometh upon them, as travail upon a woman with child, and they shall not escape. Dus no man on snap the trouble things sa ekong. Yahweh Bahashim Yahweh Shai Karin Jacob's trouble. Dus de ningre buskodra na nga ingit pa goron tapu. De Israelita de ka ready. Wan bigi save the every bito de tang isya san le kwan joke le kwan kik es ko won lolly gagging ko won e megmekusani. Oh no ma escape like fami baraya kalta kino wa bigimoni no wa rekening no wa disi no wa AI no wa technology no wa iPhone 100 sestak no next no yep uno only Yahweh Bahashim Yahweh Shai rumors of wars na one of de sansa e gebeur a de gaande no de en na prophecy en na dat na sa we probeer charko gina fisi me ki verstang uno de bribi wa me kusaptak the prophets for Yahweh Bahashim Yahweh Shai is riviere. We watch alasan and alasan sang we shitak na biblical is Bible prophecy we charing ko na dat na ko sa Yahweh Bahashim Yahweh Shai adraku opfudu, and that is what we are doing. We are all about our fathers business like for Yahweh Shai bitaki. You understand? Lord, so about you geloof op. You want to give all praises, all honors and glory to Abanawa, Allah Hayanawa. Yahweh Bahashem Yahweh Shai Bahashem Rakakwa Shal Amat. Double honors to the apostles and elders of Great Millstone, and salutation to the hopeful elect. Shalom. Shalom. Shalom.